Tere päevast kõigile, niin tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on meil plaanis midagi, mis on veidi võibolla minu mugavustsoonist väljas. Sellepärast, et ma olen siukene, kas pigem näitan juba kogu oma päeva või teen midagi nagu mahukamat veidi. Aga täna on üks nest videotest, mis on selline, kuidas ma ütlen, veidikene teine suund minu jaoks. Ma vaatasin eriti karantiini ajal ja viimasel ajal hästi palju Emma Chamberlaini videoid. Ja ta on hästi palju videoid teinud seoses outfitidega. Et mu vanemad valivad mulle outfitte, mida ma kannaksin, kui ma poleksin mingi stuck at home ja mida ma kannaksin, kui oleks Coachella ja ta tegi igasugused outfitide videoid. Ma ei ole kunagi olnud the fashion guru type. Kõik, kes mind vähegi tunnevad, ei. Ma saan vaeva oma lihtsalt outfitidega hakkama. Mul vahel harva nagu all pop off on ja. Ma ei ole tuntud, kui nagu ei oma sõpruskonnas, ei ka suuremas ringis. Selle poolest, et ma oskaks ennast väga hästi riidesse panna. Mul on olnud nagu äärmiselt palju apsakaid. Ma isegi ei taha sellest rääkida mitte. Samal ajal on mul õde. Kuna ta on must noorem, siis ta on hetkel rohkem selles vanuses, kus ongi mingi trendid ja tal on hoopis teine stiil minust, tal on palju sportlikum stiil ja mina ütleksin, et vahel ta isegi oskab ennast palju paremini riidesse panna kui mina näiteks. Laura käib mu toas riided laenamas ja on nagu Maria sul pole kapis mitte midagi. Ma küll ostan pidevalt riideid, aga neid nagu ikkagist pole piisavalt. Ja siis mul tuli selline geniaalne idee täna, et ma valin oma riidekapist 10 kõige, ma ei taha öelda koledamat, aga veidramat riideset, mida on võimalikult raske teiste asjadega pairida. Ja ma valin 10 tükki neid ja lasen Laural sellest kokku panna endale outfitte. Ma väga loodan, et see aitab mul võibolla enda riidekappi rohkem avastada, sest on mingid asjad, mis ma olen ostnud, arvanud, et ma suudan need kanda küll ja siis ma lihtsalt ei ole kuskil neile kasutust leidnud. Aga noh, et sellel videol oleks ikka väikene nalja, challenge'i element, siis ma lihtsalt valin kõige koledamad riided, mis mul kapis on. Rast kõige imelikumad, kõige veidramad, kõige rohkem sellised, et miks sa need täpselt ossid? Isegi kui need nagu üksinde on väga lahedad, siis nagu millega sa kannad need? Vot sellised riided valin täna välja. Ja siis soovin edu Laurale, et ta midagi vinket nendest kokku paneks, eks ole? Ma veel ei tea muidugi, mitu tükki me teeme. Vaadake mind, mõtlen välja oma videokonseptsioonid varem ja puha. Ma arvan, et 5 tükki. Ma arvan, et 5 oleks suht iisend. Suures rääkides koladedest riidesemetest, siis üks asi, mis ma kindlasti panen sinna, on need püksid. Kui te olete mu vlooge vaadan, need on püksid, mis kustutavad su figuuri tagant poolt. Ja need on alt sellised laiad. Nagu videos need veel näevad kuidagi nagu beigemad välja. Aga päris elus on neil nagu mingisugune roheline alatoon. See on lihtsalt not it. Nii et need püksid on kindlalt üks asi, mis ma sinna panen. Nagu ma ütlesin, on esimene asi need püksid, mis mul jalas on, mis on sellised lihtsalt imelikud. Ütleme nii, need on fucking weird, eks ole. Ma võtan kindlalt välja need, mida ma 100% tahan panna. Esiteks on meil selline särk. Miski pärast sellist ei meeldi mulle, ta väga ei matchi millegagi, nii et see on perfektne meie tänase video jaoks. Okei, me peame sellest esimest siin rääkima. Ma näitasin seda minu mõelest enda ühes haulis ka. Ma thriftisin selle, eks ole. Ma ka üks ei mäleta kust ainult. Võibolla vintage humanast, võibolla kuskilt mujalt. Ma miski pärast mõtlesin, et ma oskan seda kanda millegagi. Aga see on nagu kole. Nagu mulle väga ei meeldi see tegelikult. Ja mulle ei meeldi, et need varukad on nii pikad. Ja nagu ma ei kujuta, et millega ma peaksin seda kandma. Nagu millega sa kannad seda? See ongi mu ainus küsimus. Nii et seda ma tahaks ka kindlalt panna sinna. Mina väki see särk. See on nagu mingi pool kontorisärk. Ma kunagi kandsin seda. Selles vlogis, kus mu telefon ära valastati, nii imelik, kus spetsiifiliselt ma mingid asju mäletan. See triibulin särk on päris kole, pole kunagi. Ei kandsin küll ükskord ühel peol, aga see ei olnud väga ilus olema ausad. No, mul on sellised hästi koledalt fittivad mom jeansid, nagu need on kuidagi sellised väga, need on perska omad, need on kuidagi väga otse, väga laiad, neil ei ole mingid kuju. Mul on üks täiega imelik nahkseelik, mille ma nagu ossin kunagi ammo lootes. Ma reaalselt isegi ei tea mida, sest see nahkseelik ja need nööbid ei lähe minu mõelest üldse kokku. Ja nagu ma ei tea täpselt, kuida, samas on suht lahe. See bluus. Mul on üks siuke bluus. Selle ma ostsin kunagi Weekend Festivaliks. Ja ma käisin ka Weekend Festivalis sellega. Ja mul üldse see bluus ei meeldi. See on nii imeliku pikkusega. Ta ei fiti absoluutselt. Ta on lihtsalt imelik. Nagu ma ei saa aru, mida ma sellega täpselt tegema peaks. Ma ei tea isegi, miks see mu kapis olemas on. Vaatame, kas siin on midagi veel. No näiteks seda sille kotti olen ma kannud terve igaviks, sest nagu milleks sa kannad nagu. Ma ei tea, miks ma selle endal ossin. See läheb ka siia. Ma otsusin, ma ikkagi panen selle nahkseelikuga, sellepärast, et kes paneb nahkseelikule sellised nööbid peale. Natuke imelik, minu mõelest ka.
oh my god, ma tean, mis särgi ma panen. See on särk, millest ma mitte kunagi lahti ei nagu saaks, sest ma armastan seda särki. Aga ma pean panema oma titaaniku särgi sinna, sest kes omab üldse titaaniku särki? See on mu parim tudju särk, ma täiega armastan sellega magamist, aga ma ossin selle eesmärgi, kas teresed kanda. Ja vaat see on veidikene küsitav, nii et titaaniku särk läheb ka kindlalt sinna paili. Ma arvan, et ma lasen võibolla 3 outfiti tal teha, sest see valik on suht lai ja ma tahan, et ta päriselt prooviks üritada. On aeg see pile imelike riideid Laura tuppa toimetada. Ma tahasin teha ka disclaimeri selles osas, et kui kellelgi võibolla on juhuslikult mõni nendest riidesemetest või meeldib mingi sarnane asi, siis ma ei ütle, et need on koledad. Ma lihtsalt ütlen, et need on asjad, mis on mu kapis seisnud nagu meeletult kaua. Asjad, mida ma ei ole kannud ja ma olen all in nagu sellele ideele, et üldse imelike riided stylitakse ja see on eesmärk, miks ma üldse Laurale neid viin. Et mu stiili guru äkki oskab siit midagi põnevat kokku panna, nii et eks näis, mis siit välja tuleb. Riided on Laura tuppa toimetatud. Ei, ma filmin ainult riided, keegi ei näe midagi muud. Meie stiiliguru ise on hetkel avaldanud soovi mitte kaameras olla. Seda need tõelised tegijad tänapäeval teevadki, mul on selline tunne. Võin tõlgendada reaktsiooni, et ta ütles, et jube. Jah, et Maria sai ise ei suudaks ka nendest asju kokku panna. Mina üritan talle selgeks teha, et see ongi kogu asja eesmärk. See ongi väike väljakutse sulle. Ma lähen meiki tegema ja see you later, bitch. Edu sulle, bye! Seni kaua, kuni mu kallis õde tegeleb minu imelike riiete stylimisega, otsusin ma, et aeg ennast veidi valmis panna, sellepärast, et need outfitid tulevad nii kui nii imelikud. Me võime vähemalt kaasa aidata sellega, et ma teen oma näo veidike valmis. Juuksud on mul juuksuris käimisest veel nagu enam vähem okeid. Kulmud, nagu te teate, ei ole kõige tugevamad asjad, pole kunagi olnud. Ja suvel olen ma neid lihtsalt mega natukene oma selle naturaalse kuju järgi värvinud. Teate, fuck the makeup routine. Kas keegi klikkis sellele videole, et mu meigi rutiini näha? Ma väga ei usu, eks ole? Ja ma ei viitsi nende aega viivitada, kes tahavad lihtsalt neid imelike outfite näha. Nii et teate, ma teen oma meigi off camera. By the way, ma muutsin veidi reegled Laura jaoks, sellepärast me läksime vaidlema. Ja tema ütles, et see on liiga raske, kui ta ainult mu koledates teeb. Nii et ma lubasin talle iga outfiti juurde ühe asja. Või tähendab, et ta peab igas outfitis ühte seda koledat asja kasutama. Ehk siis nagu on, et ma näen, kuidas ma saaksin oma koledaid riideid normaalsetega koos stylida. See nüüd selle video eesmärk. Ma ei tea mitmendat korda, ma juba seda video konseptsiooni siin muudan, aga that's how it goes with YouTube videos konkreetselt. Outfit number 1. Ma ütlen ausalt, ainus asi, mis... Tähendab, mõtleme seal outfitile mingi nagu vibe. See on tükke klubi vibe. Ma läksin just uksest välja, et teha seda kaalt, et ma kõnin sisse ja mu isa vaatas mind rahast mingi... Excuse me? Ütlesin, et me filmime videot, et kõige koledamad riidad mu kapist ja Laura ütleb neid stylide isse. Mingi jumal tänatud, et sa seda ütlesin. Ma mingi see ütleb suht palju selle outfiti kohta. Aga mida ma pean ütlema on, et ma ei tund selle peale, et seda bluusi kandab püksis. Ja nii nagu see bluus on tšuke. Ma kandsin seda bluusi ja ma hits awardsil. Ma hits awardsil kandsin seda? Jaa, ma olid musta tehtsin tagi pea, see oli nii ilu peal. Jesus Christ. Ütleme nii, et see seelik. Ma vihkan seda seelikut, see ei meeldi mulle, see teeb kustutab ära mu keha. Kuju? Was it even there? Ma näen välja nagu ma läks mingisugune, läks kuskile gruppi natukene weather confused. Täpselt ei tea, mis siin outfitis toimub. Nagu ma ütlen, see võiks olla nii palju hullem. Nagu kujutate kuskil õhtul, nagu see ei ole nii hull. Ma lihtsalt räägin, nagu samas see nööke see matchib. Ma tean, ma nägin seda. Ma ütlesin, et see on suht okei. Sellel nagu päris outfitis kaala ma ütleks, et see on siuke 40. Kas sa arvad, et 4 ei sobi või? Ei, nagu järgmised on nii 3-2. Et ei saa, jah, ikka see on okei, mina ütlen, et see on 4. Wait a damn second. Mis te arvate? Selle outfiti vibe on... Skater, eks ole? Ma olen suht uhke, et need püksid sa näid stylitud. Ma nüüd näitan teile kuidas. Aga siis näitan seda enne nüüd raaselt.
Well, this is confusing. Külend on Laura oma nagu kõik ülend on ok. Kujutate normaalselt ja teised aegast. Selle outfiti ma rendiksin näiteks 60. Seda ülemise osa ma kannaks nii, et ta kataks selle tagumise osa ära. Ehk see oleks veid safe. Ja no kõik ülend on üli lahe. Mütsi ma muidugi päris elus kunagi kõrraks. Aga nagu looking cool still. Küsimus on muidugi, kas need teksad oleks nagu jätan või pigem no. No. See minu mõttes on see kindel no, sest mul on nii palju paremaid teksasid. Ja kui need teksad, need olid mu kõige eessad mom jeansid. Ma lihtsalt näitan teile kohe miuksid enda ära. Eemaldan selle kime asja siit. Võin nüüd üles ka tõsta, see mõttes, et... Ja siit vajuvad alla. Näite tax profile. Ja siit reaalselt näevad sellised välja. Vaadake. Ma siin taha näeme, kui ma tagad välja lärjas. Ma ei saa aru, kui need nii halvasti istusid, miks ma ostsin need? Okei, aega outfitiks number 3. See on meie outfit number 3. Julgen uhkusega öelda, et see on minu ja Laura sümbioosis sündinud, sest Laura ei plaanin seda bluusi kasutada. Siis ma proovin seda selge niisama ja meil tuli mõlemal nagu sekundi pealt sama idee panna see kingapajal siia ümber. Veits cheatisin, lisasin oma selle koti siia ja panin Laura biker shortsid alla. Ma ütlen aast minu mõelda võiks teha. Biker shortsid! Või Nike Pro, don't kandex, oh my god, potato potato. Imagine, kuna tuleks veidi pikemad, et te näeksite nagu nii on veid sul, sest niimoodi ma kõnnin ja kõik on nagu girl, where are your pants, eks ole? Oleks need nõks pikemad, siis oleks nagu näha, et mul siin all on. See on suht siuke julge outfit, või nagu ta ei ole kõige... Ütleme nii, et ta ei ole kõige klassikalisem, aga samas suvel, nagu ma kujutan ette, samas mul tunnen, et see on väga mixed feelings. Kellele meeldib, kellele ei meeldi. Mulle isiklikult täiega meeldib. Kui te jätte mingit valget Air Force? See on väga Air Force'i vaidu, ma olin pärast. Teate, mis oleks veel lahe selle juures? Oh my god. See kott siin. Nagu ta läheb rohkem selle kleidi vaibiga täiega. See oleks mega nüüd mees. See outfit on üks tugev 80. See vaheks veits timmimist. Nende biker shortside ja kõigega, aga nagu ma rääst ka annaksin seda. Mis sa hindaksid seda, Laura? 60. 6? 5. Ma panen 7,5 siis. Tammid ja härrad, outfit number 4 on teie ees. Seekord stylisime me minu neid koledaid pükse, I mean, need still teevad, nagu ei, see on lihtsalt sellised inetuumiuksed tagant välja näevad. They don't look cute whatsoever, on ja, aga... Hear me out. See top peaks ole, okei, cheating, see on siuke üks lisa selle outfiti juures, aga selle kotiga, no, see ole ideaalvariant, aga nagu, ma setin teile siini. Päikseprillid ees, siis see kotikene, ootake, ma panen selle koti endale full selga, kujutage ette nagu keegi mingi usakatest mingi, ja getting my morning coffee, mingi selline vibe. Nagu minu mõelest veits outfit annab seda vibe mulle, või nagu mul on tunne, et kui need püksid veidi paremini fitiksid, siis ma reaalselt kannaksin seda. Mis te arvate sellest lookist? See neljas outfit on täiesti minu kokku pandud, sellepärast, et Laura ütles, et kõik, mis ta suutis, oli need 3 outfiti. Mina mõtsin, let's get creative, eks ole, ja nagu oleks ükskõik, mis muud rasest sellised püksid, ma päriselt kannaks seda. Mul on tunne, et kui oleks nad näiteks musta värvi või nii, seda kotti annab välja kanda küll. Tuleb lihtsalt veidikene pingutada. Pükste pärast reidiksin ma selle 50, sellepärast, et palun vaadake, miukseks need mind tagant teevad. Mul on tunne, et see on nagu läbi viga kõikidel alumistel riidesemetel, mis mul selles videos olnud on ja üldse, mis mul kapis on, sest mõtles, et see on real issue, eks ole. Ma oleks võinud panna üheks imelikuks riidesemeks selle valge korsetti moodi asja. Seal käivad nagu pael käib siit läbi, mis peaks nagu käib vähe kleidi ümber, mis on hella imelik, nagu te kujutate, kui imelik see on. See on üli hea. Miks mul head ideed alati liiga hilja tulevad? Ma olin just oma käe nii kõvasti ära. Oi, ma ei tea, kas ma metaalset. Kui valus. Oi, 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 kui valus. Okei, sõbrad, on aeg see video kokku tõmmata. Ma ei taha tükki aega ühtegi style related. Eesti samas ei ma jääka seda ütlema. Kui oleks lahedad riided, siis ma võibolla isegi teeksin rohkem mingid style related videoid, aga mitte niimoodi. Mida ma sellest videost õppisin on, et isegi kui ma arvan, et ma alles koristasin oma kappi, on alati asju, millest võiks lahti saada. Kindin enda jubedatele mom jeansidele või väga, väga, väga imelikule seelikule. Isegi kui teil on mingid vanu riided kappis või riided, mida te võib olla tostnud, aga pole kannud, ma julgustan teid neid ka kandma ja vähemalt proovida neid stylida. Ma loodan, et isegi kui te ei saanud inspiratsiooni, siis te saite vähemalt naerda
minu ja mu riiet üle. Ja mu stiilivalikud üle. Ma tahaks teha terve video, kus ma reidin enda kõige kohutavamaid outfit'e, sest uskukene mind. Neid on päris palju. Nii et ma loodan, et teie meelis, ma loodan, et teile tore. Olge tublid ja näemidega juba järgmisel nädalal. Tšau!